Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mikser Rahmet. Bugün köpeğimi korkutacağım. Yani bunu niye yapıyorsunuz diye sormayın. Maksat şerefsizlik, pislik olsun. Başka bir amacım yok. Abo, Allahsız somun balığına benzedim la aynı. Videoyu beğenmeyenlerin bacısı ölsün arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Hamdo, kapıyı aç lan. Fakine. Allahümme salli ala dede. Dede sen misin bu? Abav Allah'ıma bu ölmüş dedem. Rahmet neredesin gel çabuk yetiş. Dede senin burada ne işin var ha? Git de mezara yat. Hayvan oğlu hayvan. Ay gelme lan. Bak salak benim dedesi sandı. Gel oğlum gel, seni özledim de geldim. Oğlum benim yanıma geleceğine git de 2 rekat namaz kıl namaz. Hele bak yüzünde Allah'ın rahmeti kalmamış. Dedesi gel bir şey yapmayacağım. Yok ağabey yok sen benim anamı çiftleştirirsin. Yok ben gelmeyeyim. Hamdo oğlum korkma la, benim Mikser Rahmet. O neyle altına mı işedin? Oğlum öğlen yediğim döner dürümünü bütün şekilde sıçtım. Kapının arkasında az onu temizleyiver.